Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ша верг а марша а вогӀийла сан канал тӀе. ХӀара видео хьажа дӀаволавалале, шен аьтто болчо видеон лайк хӀоттае, каналан подписаться де, АллахӀ реза хуьлда. И лайк хӀотто хала дац, амма и лайкаш хӀоттича алсам нахана хӀара дӀаго, цундела кхунах алсам пайда хуьлу. Селхана Инстаграм чохь Ӏумаре прямой эфир гинера суна, и прямой эфир гинчу хенахь оцу чу а ваьлла, иштта со хьалаваккхахьара аьлла, оцу чу дехар дина, со хьала а ваьккхина. Иштта сайн долу цхьацца хаттар а луш, Ӏумара соьга шен жоп а луш, оцу чохь вистхила лелира тхойшиъ. Суна иза дика пайде эфир а хийтира Ӏумарс. Оцу чохь делла долу жоп иштта нахана дӀадовзийта лаьара суна, хӀунда аьлча соьца цхьаьна шорта вежарий связе буьйлу, хьан болх нийса баций, хьан болх иштта бан мегаш баций бохуш, цундела дешначу саго оцу хьолехь деш долу къамеле аша ладоьгӀча дикар дара аьлла хета суна. Уггар коьртаниг хӀун ду шуна аьлча, аса юха а тӀаккха а боху, хӀара болх дӀаболийчхьана вай нехан къайлаха къинош вай нахала дохуш дац, нахала дохуш болх беш дац, де дийр а дац, Дала мукъ лахь. Вай я цара публично деш долу хӀума хьаоьций, хӀара нах хьенан бу, хӀорш хӀара хӀума лелош бу, хӀара нах совцабе олий дӀакхайкхош дерг изий бен дац. Даиман дӀаолуш ду нехан къайлаха долу къинош суна ма кхехьийтахьара аша олий, хӀунда аьлча суна нехан къайлаха хӀуманаш ца оьшу. Уьш нахала дагӀо йиш а яц, суна цаьрга хьежа а ца лаьа. Цундела только цара публично деш долу хӀума бен вай дӀасадаржош дац. Ассаламу Ӏалайкум, Ӏумар. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мара, къинтӀера довлуш, сан илла-билла кху чу вала гӀертарна. Валла, важа аккаунт цхьа хила галдаьлла ма суна. Ӏумар, валла, со-м хьоьга хӀун ала гӀерташ вара хьуна аьлча, ас беш болу болх бац, хӀинца ас хьалаьцна болу некъ. Оцу некъах лаьцна цхьа хаттар дара сан хьоьга. Аса цхьанна а де къайлаха долу цхьа а хӀума оха чу кхуьуш дац. Цара эфире охьа а хойшина, прямой эфирехьа, цара лелош дерг, дуьненна дӀа а гойтуш, цара лелош дерг бен аса кху чу кхуьуш дац. Къайлаха долу стеган цхьа а къайлаха къинош оха чу кхуьуш дац. И иштта оцу чу кхоьссича, шайн доьзало хӀун леладо хаа а хуий, нах связе а бовлий, цара и нах совцича, и видео цу чуьра дӀайоккхуш а ю. Дела реза хуьлда хьуна а олу оцу наха шаьш хьабехкаш. Шайна ца хаьара шайн доьзало хӀара леладой, кхин а хӀара гена валале, хӀара сецца чӀогӀа дика ду олий. Амма цхьаболу вежарий хуьлу хӀокху чохь яздеш, нехан къинош нахала доху, нах нахала бохуш, болх беш вуй, хьо хӀара деш вуй, важа деш вуй бохуш. И болх иштта бан мегар ду аьлла хетий хьуна, цунах пайда хуьлуш хилча, хӀун дан деза цунна аьлла, иштта хаттар дан лууш вара со массарна а, нахана хьалха хатта лаьара суна иза. Аса беш болу болх Дела реза волчу агӀор хилийта лаьа суна, илла-билла, и иштта бан мегаш бацахь, и болх ца бан дагахь а ву со, дино и ма гош дац. ТӀаккха хӀинца и, именно хӀинца и болх бар ахь. Бахьана хӀун ду ахь и болх бар, иштта ас хаттар дай хьоьга хьалха. Дела да, валлахӀи, боху, боккха дуй бу-кх, и нах совцар бацара те, и нах юхабойр бацара те аьлла ниет долуш. Вайх дог лозуш, вайн эхь тӀедара, вай къомах дог лозуш, вай дин, къомехь долу динах дог лозуш лелош дуй ахь иза? Ду дера, уьш царах дог лозуш ца хилча, уьш совцаре са а туьйсур ма дацара сан, Ӏумар. Цундела бай сан ду, иштта ниет хир дуй хаьа. Валлахи, ас дуьххьара ас болх дӀаболош айбах, и Делан дуьххьара дацахь, Аллах сийсаз войла со аьлла, сайн дуьхьал доӀа дира-кх ас, Ӏумар. Массарна дӀа а хозуьйтуш. Ва цундела аша там цхьа а вон ца бича, совцуш ца хилча хӀун дан деза царна, цхьамма болх бан ца беза царна, цхьамма совцо ца беза уьш. Хьехамаш бечара, хьехамаш бича уьш совцуш бац. Вайн Нохчийчохь, арахь, инзаре дуккха хьехамаш бу вайн маттахь хьалха ца хилча кепара. ТӀаккха дуккха хаза хьехамаш бу, хаза дийцарш ду, тӀаккха Къуръан аят маьӀнаш ду, пайхамар хьадисаш ду, массо а охьадуьйцуш ма дай вай. И охьадуьйцуш доллушехь, уьш и дин дийцча, уьш совцуш балахьара ма асхьаб, я кхин хьо а тӀехьа эр дара. Амма и дин дийцча, уьш совцуш ца хилча, именно цхьаъ, уьш цхьа кӀезиг ма бай уьш, берг ма баций уьш, юкъа вайн къом, дуккха нах ма бай, юкъа цхьа кӀезиг нах бу уьш. КӀеззиг количество. И количество сацайчи, иза массарна вайна хьакхалуш ду иза, вай массеран сий тӀе кхойдуш ду иза. ТӀаккха вайца йолу кхечо дуккха къаьмнаш ма дай Россин пачхьалкхехь там. ТӀаккха арахьа Ӏарбош мел дош хета вай. Масалан, со Ӏарбошна юкъахь цхьа хан яьккхина ву. Ӏарбошна нохчий моццул дош хета, моццул къонахой хета, моццул оьзда нах хета, хьо эхь хеташ дукха хӀумаш хезна ду вай цаьргара. ТӀаккха церан вайца йолу яккхий ойланаш вайн хууш ду вай. Иштта кхидӀа Европехь болчарна чечен аьлча нохчий. ХӀо дуьненна довза а довзуш ду. ХӀо дуьненна вай дӀа а довзийтина, вай цхьа къонахош ду. Цхьа вай вара дайшкахь дуьйна ду. Цхьанне хьалха охьатаӀар а долуш ду, сий а долуш ду, дош а долуш. ТӀаккха шайх тешам болуш, яхь, юьхь йолуш, гӀиллакх долуш. Хаза, оьзда, къонахойшца догӀуш долу оьзда амал, гӀиллакхаш, Ӏадаташ долуш. Ша тайпа, Дала вайн цхьа дика болх бина къам ду вай, вай нацисташ дац вай, вай масал дика ду, биснарш гӀу бу ца боху вай. Делахь вай дуьйцуш хилчи, дукха хаза гӀиллакхаш долуш, хаза Ӏадаташ долуш, хаза вовшах тӀе а хӀуьттуш, вовшех дог лозуш. Иштта хьадаьхкина ма дай вай, цара тӀаьхьа хӀара телефонаш яьржина, тӀаккха наха, Ӏедало массо а агӀор, сом, ком, массо а ма яла условиш яла, цхьа а болх беш вац, ша верриге вестина, ша верриге тхьо, ша хӀун дийр ду ца хууш, хьенга оьккхур ву ца хууш, я ша хӀун лелор ду ца хууш, хӀун кхоллур ю ца хууш, хӀун чу узур ю ца хууш, хьекъа бевлла цхьаболу нах. Иза адам даст ма дестинехь, хуьлуш хӀума ду иза адам тхо, хьер долуш дуй, от жира бесит олуш ду цхьа. ХӀинца эцна тӀе а даьлла адам, цхьадолу адам тӀех дуьзна, кара ахча деана. Шима акха даьлла вай. Цхьадолу адам, цхьа кӀеззиг долу адам, хӀинца вай дуьйцуш долу адам, цхьа кӀеззиг вайн юкъе, цхьа кӀеззиг дакъа ду иза. Тахана вай вайнаш бийцарх, вай бен уьш бац мотт ца деза вайна. Вай я кхечаьрга хьаьжча уггар кӀезиг бу уьш. Кхетий вай? Вай я кхечу нахе хьаьжча, вай цӀераш ца йогӀу, цхьанне сий лардо вай, массерий сий лардо вай, хӀурмат до вай, лерам бо вай. Кхечахьа хьаьжча, уггар кӀезиг бу вай уьш. Делахь, вай галдаьлларг хӀун ду? Ша галваьлларг гӀаравала гӀерташ. Шен мел галдаьлла хӀума деш волахь, и нахала даккха гӀерташ. Сан цхьа тамашийна хуьлу хӀума хуьлу вай. ТӀаккха хьо къа латош валахь а, и къайладе ца боху бусалба дино. Дала гечдеш ду, шен гечдар доьхуш болчарна, къинош гучудохуш болчарна доцург. Къинош гучу а дохуш, шайн боьхалла шаьш лелош хила долуш долу Ӏеса нахана дӀагойтуш болчарна Дала гечдеш дац боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма хьайгара и къа долий хаьа хьуна, и къа дуй а хаьа хьуна, и Дела реза воцу хӀума дуй а хаьа хьуна, делахь иза тхьан ийман ца тоьъна и хӀума долуш ву-кх хьо, хьо Делан къинхетаме сатуьйсийла ю хьан. Кхетий хьо, Дала хьан тоба къобалдийр ду, хьуна гечдийр ду. Хьо тоба дозалахь, даже тӀаккха а Дала хьуна гечдийр дац, хӀунда аьлча и даг чохь эхь латош ду, къа ца дезаш вара хьо. И нийса доций хууш вара хьо. Цунах нислур ма ву со бохуш, бӀаьрзе, бале вара хьо. И къа, Деллахь, хьайна цара къа аса нахана гайта а гайтина, кхин нах хӀо аса латийна долу къа, наха а хӀара къинош летор ду-кх хӀара, оьхьаздер ду-кх хӀара бохуш, шегахь йолу ледарло хьулйина Ӏийнарг, иза гӀолехь ву миллион раз, хӀара боьхалла гучу а яьккхина дӀалелаш волчул а. ХӀара боьхалла гучу а яьккхина, шегара Ӏесалла гучу а яьккхина дӀалелаш верг, иза Дала геч ца деш болчарна юкъа воьдуш ву иза. Нагахь санна цхьа доккха тоба а дина, нагахь санна и Дала тхьуна шена тӀе ца верзавахь. Цуьнан боху инзаре ирча бу. Тахана и кӀеззиг бош болу нах ду. ИншааллахӀ ду. Хьо цхьа бахьана лелош ву. Деш нах цхьа бахьана лелош ду. ИншааллахӀ, Ӏедал цхьа бахьана лелош ду. Вай массо а агӀор, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Уьш совцор бу, уьш кхетар бу, уьш совцор бу Дала мукъалахь. Вай дог до. Дала мукъалахь. Вай вежарий, вай йижарий ма бай уьш, масалан. Вай йижарий бу, цу юкъахь вай вежарий бу. Вай цаьрца бала бацахьара, вай цаьрца хьуна дӀаяьккхина дӀабохуш далахьара, вайн къам ца дезара вайна. Вай дин ца дезара. Вайн къам деза, вай хӀума деза вайн, вайн цӀе еза вайн. Вай сий да ца лаьа вайн. Вай миччахьа дӀадахчий, схьадахчий а, до шу, дӀахьаьжча хьан къоман йиш ю-кх тхуна цхьаьнца лаьтташ, масалан, тхуна. Хьанна дезар ду и? Хьанна мегар ду иза? И мегаш верг стаг а ма вац. Хьан къомах вац иза. И чекхваьлла стаг ву и цуьнан. Цхьа цу хача лелийчий, то шотландский тхуна, юбка лелийчий, бен дӀа яц цуьнан тхуна. ХӀунда аьлча стаг волчу дӀаваьлла иза. Дайюс хилла цунах. Хьан къоман йиший, хьайн къоман Массо а хӀуманний хьайн чохь, хьайн денний, хьайн йиший, веший дон сийлар дан дезаш ву къонах. Хьоьгахь цхьа а ревность яцахь дон. И даюс ву иза, даюс Дала гечдеш дац. Цундела цуннах юхабовла беза, юм Ӏаддита деза. Ца кхеташ верг, хӀинца ахь беш хила болуш болу белхаца, нагахь санна, масалан, со хьалаьцча, сан къайлаха соьгара ял хила йолуш йолу, сан къайлаха йолу ледарло ас на публику дӀагойтуш йоцуш, сан ял ледарло хьо гучуйохуш валахь, тӀаккха-м цхьа а шеко йоцуш хьо нийса вац. Амма ас хьо дуьненна дӀагойтуш хила долуш долу хӀума, хьо дуьненна дӀагойтуш ду-кх ас и хӀума. Син нахана гина иза, син дена гина иза, син вешина гина иза, син йишина гина иза, син нанна гина иза, син вара дена гина иза. Массарна а гина, и массарна ша гур яц те, массарна ша хезар яц те, бегга шега ладугӀу, шега чеккха а хьовсур бац те бохуш, дӀалелаш долчу адамийн хӀума, эца юккъера цхьа жима хӀума хьа а даьккхина, хӀара йоӀ шен йолчу сацор яцара те аша аьлла, царна цхьа адам меттахдер дац те, и адам метта ца дахахь, луланиг ваьлла, я юрткъе церан меттахваьлла, я юьртда меттахваьлла, цхьа къонах воцуш ма ца хуьлий, цхьа меттах ца волуш ма ца хуьлий. Эццахь цхьа бахьана хир дацара те аьлла, ният царний ахь и гучу а даьккхича, цуьнах бахьана ма хиллина ахь и сиха дӀа а даьккхича, суна схьахетарехь, ахьа дерриг а, аса деха санна, къоман гӀуллакх ду-кх. Ахь цӀеначу ният царний ахь и дан дитахьаний, тӀаккха иза мелла а, и цхьа долуш долу, дийца дезаш долу хӀума вай маттахь а дуьйцуш, тӀаккха, масалан, кхин блогерш бу-кх вай, нохчий бу бохуш, и паранджаш, и хиджабаш тӀе а тохкий, нохчий болх санна, и дон нохчий мотт Ӏама, цхьацца дешнаш Ӏамадо, я. ТӀаккха догӀу болчхьана уьш нохчий бу моьтту. Дукхах берш, яра нахала бевллаш, дукхах берш нохчий бац, тӀаккха кхин тӀе. Иза уьш гучубаха, обязательно гучубаха беза, иза тӀехь аса гучубохуш, ахь йина хила йолуш ролик хаза нехан санна, тхьона, просто пхиъ дара, хьуна цу тӀехь, тхьона. Дела реза хуьлда, гучубахарна. Дийцара аса как раз таки, кхидӀа дика сайна ницкъ. Цигахь гӀазкхийн мотт бийца беза, вай вешан долу хӀума дуй, вай внутри долу хӀума, цигахь вай мотт бийца беза. Тахана цхьаболу нах охьа а ховший, блог вести еш, тхьона, шен, тхьона, шен цхьа политика толкать ян буьйлла, тхьона, хьо дуьненна вай хӀума нахала доккхий. Хьо дуьненна ма дийца вай, вай дуьненна ма дийца, вай вешан юкъахь йолуш йолу, нагахь санна ца кхетамаш балахь, я вовшах реза доцуш хӀума далахь, хьайн мотт бийца, хьайн нохчийн мотт бийций, вай вешан юкъахь, тхьона, нийса дерг я дацахь, я хьайна ца хетахь, бийца, амма хӀо дуьненна ма даха вай нахала. Цундела и нохчийн мотт бийца безаш меттигехь нохчийн мотт буьйцуш, оьрсийн мотт ала деза меттигехь оьрсийн мотт олуша, иза ма лардан деза. Ах, вай мелла а цхьа нахала ца довлуш, дӀадоьрзур долу хӀума дуй, иза учитывать деш, тӀаккха дӀасаяхьийта а ца еза, ницкъ кхочу барамехь, дӀа скачать ца йолуш вариант дала, иза а дӀахьажа веза. ХӀинца бакъдерг дийча, экран тӀера массо а ма хьаяккхало. Делахь, эц зудабераш лелочух, эц цхьаболу блогерш бу бохуша, цхьа европейский до, цхьа Макгрегор, хӀун ядин, цхьа нах тарбала гӀерташ лелаш бу цхьа йий. Ас дӀабоху ес хӀуманаш. Шайн йозбан лелхьараш. Ес хӀуманаш. Ес хӀуманаш юй, уьш хьо къоман сий долуш нах бу уьш, иншааллахӀ, тхуна Дала мукъалахь уьш тхуна совцор бу тхуна. Совцор бу. ИншааллахӀ. ТӀаккха цхьаммо ца совцабахь, оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала совцор бу уьш, Дала мукъалахь. АллахӀ Дала совцор бу уьш тхуна. АллахӀ Дела ма хьа ву тӀехӀоьттина, тӀехӀоьттина Ӏаш тхуна. Вай дӀабоху-кх, хӀокху вай къоман сий тӀе мел кхийдаш волчун АллахӀ Дала сихонца бекхам бойла. Амин. ХӀокху вай хаза хила долуш долу гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, Ӏадаташ санна, хаза хьадеана хила долуш долу, хӀара къонахаллица охьадеана хила долуш долу, хӀара нохчийн къоман сий тӀе кхийдаш болчарна АллахӀ Дала сихонца бекхам бойла боху вай. Амин. ХӀокху къоман юкъара бу бохуш берш хуьлийла уьш, е арахьа хуьлийла уьш, бедаха яц. БагӀа беза тхуна. Совца байта а беза. Цхьа а галдаьлла ма дац, хьайн рицкъ кхачахь тхуна. Ахь кху дай? Нагахь санна йоӀ хьайн мичара ю хаа дуй? Гуттар а дика хӀун хир ду? Юрт-къеда ву хьажа мел шай юрт-къеда даши хьавал хӀара шай юртара хӀара зудбе сацон ца дош аьлла, дӀагайча, иза гуттар дика хир ду хьуна. ХӀунда аьлча, цхьа юрт-къеда, я цхьа юрт да, цу хӀуманна реза хир волуш вац хьуна. Валлахи, боккха дуй. Накъостал дийр ду хьуна. Вайшимма къамел дина ваьллачул тӀаьхьа, хӀокху чу а ца кхуьуш, и адам мичара ду тхайна хуучу хенахь, и юьртарчу нахе дӀа а йохьуьйтий, хӀара шайн йолчаьрга дӀакхачий, хӀара хӀокху чу кхосса тхуна хӀара ца лиира бохуш, дӀакхехьийтина, аса хьуна оцу WhatsApp чу как минимум 100 бух дӀабоуьйтур бу аса хьуна эшахь. И тхайн ницкъ кхоччуш бараме хӀокху чу ца кхосса гӀерташ, хӀара хӀокхара юй хиъча, хӀара йоӀ шу юьртара ю боху, я хӀара кӀант шу юьртара ву боху, хӀара мичара ву хууш хилча, хӀара хӀокху чу кхоьссина, цхьа а тхуна смысл ца хета, хӀара церан болчаьрга дӀакхачо аьтту буй шу хӀара? Бу, дӀакхачор ю, всё, дика ду олий. Валлахи, как минимум 100 саг иштта дӀаваийта аьтту бу-кх суна. Цара хьан дуьхьал хьаяийтина голосовойш ю, тхойга хьакхаьчча, оха тхайн сагана довла а дийр ду, оха тхайн зудберана довла а дийр ду, кхин и санна дерг долуьйтур дац гӀала. Тхайн ницкъ кхочу барамехь, валлахи, кху чу кхосса ният ма дац тхан. Амма цхьа саг мила ву хууш ца хилча, я аззанца вовзна, я Нохчийчоь жимма юй, аз ца а вовза, лулахочун а вовза, кхечун а вовза. Цхьа иштта и саг хьакарош ца хилча, цхьа ца ваьлла кхуш хуьлу кху чу саг нагахь. И цхьа хӀума а ду. Валлахи, боккха дуй бу, сайн ницкъ кхочу барамехь, суна хьа а хууш, хӀара балха ас дӀаболийча, цхьана сага цхьа а къайлаха долу хӀума ца кхоьссина. Только то, что они делают публично, цара публично деш дерг бен. Цара публично динарг соьга къайла дӀалур ма дац, Ӏумар. Тахана гӀала дӀа а хӀоттина, вайшимма цхьа галдаьлларг лелийча, нах и къайла дӀалур ма дац, нах, вайшимма нахана юкъара. И гур дац те аьлла дина ду-кх цара. Дера ду, хӀа, алсам саг чу мел волу, самукъа долуш хьаш бу уьш. Бехке волуш хӀума дац цигахь. ТӀаккха хийла цхьацца момент шу. И сайгахь долу хӀума кхин чӀогӀа йоӀарш гӀуьттур ду-кх вай къам бохуш. Цара хьакхавоьдуш долу хӀуманаш дац. Валлахи, цхьа процентов 10 бен хӀокху чу диллуш а ма дац. Мел чӀогӀа эшчо ю хьайна. Валлахи, ю. Но бакъдерг бакъ хила деза, хӀара болх беш верг со вала хьа, дӀаала лаьа суна, бакъдерг бакъ хила деза, хӀара болх дӀаболийчхьана дукха нах юха а бойла, уьш юха хӀунда бойла, ца бойла уьш Аллахах кхоьруш, я сох кхоьруш, я хьох кхоьруш, шаьш нахала довлан кхера а делла. Оцунах чӀогӀа кхоьруш, Аллахах ца кхоьруш. Иза ду чӀогӀа тамашийна хӀума. И ду-кх ас боху, и Делах кхерар тӀехь, Делах кхераро бен хьарам долуш адам юхадоккхуш ма дац. Хьоьгахь дин дац-кх, дан хӀума дац, хьайванун натикъ ю-кх. Это хабар дуьйцуш долу хьайба ду-кх, кхин хӀума дац, нагахь санна вайгахь дин дац. Цундела дин хила деза, динехь хаза гӀиллакх Ӏамош, оьздангалла Ӏамош, яхь-бехк Ӏамош, хаза оьзда хьалакхиъна хила йолуш йолу зудаберо лелор дац и хӀума. Иза воспитание. Ден-ненан воспитание, шайн доьзал царна хаза охьа а хевшина, хаза царна бала беза кхача ца балар ду иза. ТӀаккха хаза царна общение еза беран. ХӀинца хьалха лелачул а яц хӀинца общение. ХӀинца хӀун деш бу? Да цхьана йистах ваьлла, къайлах ваьлла, я цхьа машен чу кхиъна, цхьа кешнийн керта йисте ваьлла, цхьана боданаш, цхьана къохкуш юкъа машен теттина, цхьана зудабераш чекх ечу ву. ТӀаккха хьо цӀа ца вогӀу бохуш, цуьнга язош, цуьнан зуда ю цӀа вогӀу бохуш. ТӀаккха бераша чохь шаьш цхьаццан телефонный, цхьацца YouTube чохь дон, цхьаццан угла охьаэга Ӏаш бу. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна цуьнан воспитание ца хуьлу и. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна шен дегӀан лаам аьлла метта ма баьллинехь, зина дан вуьйцу цхьаъ, важа дон кхечухьа йоьду хьуна. И галдолу. И ду ша дерриге воспитание яц. Ӏеламчу нахе ладугӀуш бац нах. Галдаьлларг и ду вай. Ӏумар, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу массо а агӀора оцу зина тӀе буьйцучу некъах ларло аьлла-кх, суна хууш, вайн хьо ма-дарра и хьадис хьадийца хаахь. И прямой эфир яра, ши боьрша саг, вай зудий боьрша саг, хьенан муьлш бу, вовшийн муьлш бу ца хууш болу нах, вовшийн Ӏара, цара вовшийн телефон чухула эрна къамелаш дара, эфирашкахь и къамелаш дара, и шадерг а и зина тӀе буьйцу некъ бац и тӀаккха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шина бӀаьрго до зина аьлла-кх. Шина лерго до зина. Зина цхьа дакъа ду-кх иза. Зина тӀебоьдучу некъ бу иза. Цундела зина тӀебоьдуш хила болуш болу некъаш буй, царах даже лардала дезаш ду вай. Мегаш дац иза, хьарам ду иза, тӀаккха цу цхьа шеко яц цу тӀехь. Дела реза воцу боху вай иза. Тахана эц хьалхо дийца а дийцира иза. Эц и вежарий, эц чохь и хабар дуьйцуш, вай нохчийн къоман кегий бераш, мича, валлахӀи, да висийла хьуна тӀекхоча хила иштта, ца мара а ваьллина. Хьо жима хьаста а хьаьстина, хьо кхето, хьо соьх кхетар ма вара олий хета, оццул жалко бу суна и вежарий. Кхоам бу церан. Хьо цхьа жима хьехам уьш кхето болабеллачул тӀаьхьа, лоьмаш хир долуш ду уьш. Кхето безаш бу уьш. ДӀа бох ца бина, ца кхетийна уьш. Уьш дӀахьалкхиъна уьш шаьш пекъарчу. ТӀаккха кхетор тӀехь бох бан беза-кх вай. Цундела Делах кхерар тӀехь вай уьш ца кхиабичи, цхьана а хӀумано сецор болуш бац. АллахӀ Дала Ша вовзар лойла вайна, Шех кхерар лойла вайна. ТӀаьхьара зама а ю хӀара, тӀаьхьара замангахь дин чӀогӀа гӀеллур ду аьлла, Къуръан дӀатосур ду аьлла, дуккха нах дакъазбевр бу аьлла. Бусалба бу боху нах тӀехь дажал веачий, цунна тӀаьхьахӀуьттур бу аьлла. Къематде хӀуттур ма дац, дуьнен чохь АллахӀ олуш стаг волуш аьлла, оццул дин дӀадер ду аьлла. Къематде хӀуттур дац, хьаьжцӀа цхьа стаг ца вахалц, цхьа стаг хьаьжцӀа вогӀуш хир вац аьлла. Дуккха белхаш бу, тӀаьхьа галдалар бен, кхин дуьнен чекхъяьлла дӀадоьдуш ду кхара ша дерриге. Хьан чекхдер ду? ХӀинца хьан чекхдер ду? ХӀара дуьне чекх ца даьлча, вай дахар ма дай денна чекхдолуш. ХӀинца 30 шо ду, дӀахьажа вала шо хир ду. ДӀаделий хӀара? Хема яц, 70 шаринга волуш вац. Цундела ша АллахӀна хьалха дӀахӀоттавеш вуй хаьаш, шен хьал нисса дӀахьажа веза. ХӀора мел галваьлларг нисвала йиш йолуш ву. АллахӀ Дала шен къинхетаман неӀарш хьайиллина ю цунна. Тоба неӀарш хьайиллина ю цунна. Тоба дойла цо. ТӀеверзийла иза. АллахӀ Деле гечдар доьхийла цо. Цул тӀаьхьа хаза шен дин Ӏамош, хаза шен пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, сират Ӏамош, хаза дин тӀеверза веза. ТӀаккха АллахӀ Дала массо а хӀуманна беркат дийр ду, аьтто бийр бу. ТӀаккха хаза беркате доьзал лур бу, массо а хӀума дика хир ду. Цундела Далла тӀедерза деза-кх, сийлахьволчу АллахӀ Дала шена тӀедерза дойла вай, аса эр ду-кх цунах. Со Ӏелам стаг воций суна хаьаш ду, со тӀалиб ву, со студент ву, со Ӏамош верг ву. ТӀаккха делахь а аса хьехам беш меттиге со нисвалар бахьана долуша, иштта хӀара хӀуманна сагатдеш, эр ду-кх цунах, вай йижарий, вежарий галбевлла хӀума гичи оьгӀазвоьдий, тӀаккха царах цхьа хӀума хезчи оьгӀазвоьдий, тӀаккха дӀадуьйцу, хьехар а до иза, массара а соьлла дика хууш дуккха хьехамчаш бу Делан къинхетам, алхьамдулиллахӀ. Шорта Ӏилман долуш Ӏилма нах бу. Ша берриш ша волу-волчохь, шаьш болу-болчохь къахьоьгуш бу. Уьш къахьоьгуш бацахьара а, вай хьал цветочки хир дара. Къахьоьгуш бу, къахьоьгуш бац ма мотт. Дера бу, ша верриге хаза къахьоьгуш ву. ТӀаккха массо а дин дӀахьоьхуш, тӀаккха хьехамаш беш, хӀора болх беш ву. Цундела хӀораммо шена далург дича, хӀораммо шена далург дича, вай хьал дӀанислур ду, иншааллахӀ. ИншааллахӀ. ХӀораммо шена далург дан деза. Цхьаъ дан гӀерташ валахьа, цхьаъ дика хӀума дан гӀерташ валахьа, цуьнан новкъарлонаш ца еш, е хӀо дийцина, хӀо ца дахь новкъарло мукъа ма е. Новкъарло мукъа ма е. Аьлла, иштта. Ӏумар, АллахӀ реза хуьлда хьуна, Дала шен дуьхьа дойла, хан яйарна, ладогӀарна, жоп даларна. ХӀокху чохь шорта хаттарш деш вежарий бу, тӀаккха эфир йилий сатуьйсу, кхара нагахь бер ца йоцу, цундела аса ара а ваьлла, дӀа жима кхана хаттаршна жоп дала хан юьту. ХӀара хьайн аьтто балахь, хӀара эфир а сохранить йича чӀогӀа дика хир дара. Со дӀа ара ву. Дела реза хуьлда. Дала аьтто бойла, ахь беш болу балхангахь, Дала шен дуьхьа дойла ахь дийриг, хьайн ният ларде, тӀаккха вай ма-аллара, дон, мелла нахала ца воккхуш, я ца йоккхуш дӀадерзор долуш долу хӀумангахь, вай хӀума мелла нахала ца даккха хьовса дезаш ду-кх вай. Вай цӀе ларъе дезаш ду вай, вай къам лардан дезаш ду вай, къоман сий лардан дезаш ду вай, вай къоман мотт ларбан везаш ду вай. ТӀаккха вай тахана, вай йижарий бала ца хилчи, вай къомий вай бала ца хилчи, къана Ӏуьйранна вай бохха, вай нахана атта а хетта, цхьа мах бохуш дӀахӀуьттур ду вай. Тахана арадевлчи, мичча дахчи, дукха ву дезаш. О, шишан ву хьо бохуш ду. Юха дон, мара а къуьйлуш, нахана цхьа нахана дош хета вай. Иза Делан къинхетам ма бу, иза нахана хьо везар, иза Делан къинхетам ма бу. Дала хьуна дина диканашех уггар доккха дика ду, бусалбачу нахана хьо дукха везар. Цуьлла доккха хӀума да бац, латта бу. ТӀаккха, Вай лардан хьовса дезара вай. Вай вежарий, бусалба вежаршка, йижаршка доккха дехар ду. АллахӀ дуьхьа, АллахӀ реза шуна хиларш, АллахӀан дуьхьа, шаьш кхоьллина волчу АллахӀан дуьхьа. Иштта и балхаш Ӏадбитахьара аша. Вай къоман сий, вай къоман цӀе ма яйахьара аша. Ларлахьара шу. Шайн марехь йоьзург шайн маре дахахьара, шайн зуда йоцург шайн зуда ю аьлла, шайн доьзал кхабахьара. Дела реза воцурш ма леладахьара, эфираш еш вайх нах кхин къаьмнаш ма кхардахьара аьлла, доккха дехар ду. ИншааллахӀ, вайга ладугӀур ду аьлла хета, дуккха вежарш, йижарш, аса балха тоба даре вай сатуьйсу. Уьш гӀо бац хьуна, уьш хийла, уьш юкъара кхетийна сехьа ваьлла вуй, ва Дела вазвар, ша иштта кхеташ ма вацара бохуш, уьш мел чӀогӀа хаза кхета а кхета хьуна, уьш хаза тӀе а берза хьуна, уьш чекхбаьлла вай гӀовгӀа яр, вай царна дов дар, иштта гӀо бац хьуна. Кхето беза-кх царна, цхьаммо хӀумма аьлла а ца хилчи, кхетам бацарна, жимехула, жимехула, аьрхехула, шен жималла хӀума цӀий чехкий долуш, иштта ца хаьаш верг хуьлу, лела ца хаьаш верг хуьлу. Цундела вай, Дала мукъалахь, вай цаьрга весет до эцу вочу балхах юхабовларца. АллахӀ тавфикъ лойла царна. АллахӀ Дала Ӏалашбойла уьш. Массо а ша реза мел воцчу хӀуманах Дала вай дерриш Ӏалашдойла. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала нохчийн къоман барт цхьаъ бойла. АллахӀ Дала цхьана могӀаре дахийтадойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала сий долуш, пусар долуш, шу дуьнен чохь цхьа барт болуш дахар лойла вай. Вовшех кӀел когаш тийса а мегар дац. Вовшех Ӏиттарш ян мегар дац. Хьо и вай, хьо важа вай бохуш, вовшех сакхталла шийца а мегар дац. Нисдан йиш йолуш долу хӀума хаза нисдан хьажа веза, шен ницкъ кхочу барамехь гӀибаташ а дан ца деза, бухӀтанаш а дан ца деза, элира бахар бохурш дийца а ца деза. Цхьаьнгга ледарло яьллехь, и ледарло хӀокху дуьненна диа маьӀӀе дӀайийца ца еза. ТӀаккха уьйцуш хилча, шен цхьа некъ бу цуьнан, цхьа хӀума нислур дацара те, я кхетар бацара те, хӀинца ахь санна лелош хӀума дара, ша ду. ЧӀогӀа, чӀогӀа доккха дехар ду-кх вай цаьрга ларбаларца. Дала аьтто бойла дикачу хӀуманна тӀехь массеран вай Дала аьтто бойла, Дала мукъалахь вай кхечу дуккха нахе хьаьжча, вай дуккха дика хьадогӀуш ду. ТӀаккха вай, алхьамдулиллахӀ, оьзда нах ду вай, хаза гӀиллакхаш ду вай, хаза амалаш ю вай, хаза Ӏадаташ ду вай, алхьамдулиллахӀ. Цхьанне да дац хьуна уьш. Арахула леллачарна хаар ду шуна. Вай санна вовшех тӀехӀуьттуш, тӀаккха вовшех дог лозуш, вовшех накъосталла деш, цхьаъ лазийча, я кхидерг хилча комаьршаллица, шен хӀума ца кхоадерца. ТӀаккха цхьа доьналла яхь, юьхь йолуш нах ма ду вай. ТӀаккха вайгахь товш дац и хӀуманаш, вай тӀекхуьуш берш, сакхеташ берш, хаза кхето хьовса беза вай. Дала мукъалахь, Делан дикане сатуьйсур ду-кх вай. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала нисдойла-кх вай. Вай галбевлларш нисбойла, вай нисдойла. Дала аьтто бойла. Дала аьтто бойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. В общем, иштта къамел хилира тхайшинна, хӀара къамел шуна дӀадовзийта лаьара, суна ладоьгӀначунна Дела реза а хуьлда. Видеона шайн аьтто балахь лайк хӀоттае, канална подписаться де. Дальше кхин алсам алса болх бийр бу вай, АллахӀ пурбанца. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.